Ikibazo c'intwaro ibereye aricyo kibazo mfise ku mutima uko bukeye uko bwije. Ikintu cyose ndaciga imvo n'imvano. Ijambo ryitwa leta niryo jambo rya mbere ryishe umuco w'uko umurongozi aba umuvyeyi. Iki kintu rero cyo kumenya gusonera ivy'igihugu, dusonera iri tongo ry'igihugu, ni ukuvuga iki kigize igihugu, territoire, iri tongo ry'Uburundi ni iryo gusonerwa. Ni icya mbere, ni icya mbere. Icya kabiri, amategeko y'igihugu. Amategeko y'igihugu nibwo butegetsi bw'igihugu. Mu bisanzwe nibwo butegetsi bw'igihugu, amategeko y'igihugu. Hanyuma umuntu w'igihugu rero kumusonera, yumvire urahembwa, ahubwo kara gateka warose kubona uje imbere y'abandi, ako gateka ukakitesha aho gakoreye, ugaca uvuga ngo bazumpe. Iyo ntwaro ibereye twaramaze kuyishinga, amategeko ariho, abantu bama bariko barigishwa. Hakenewe iki? Dukora iki? Tubome ico giturire, tugiseke, turabe ko canka muga twese turi kumwe. Ntimuvuge ngo neva ngo genda useke igiturire wenyine. Iyi nama nshaka ko dufuma tuvyandika, utazokwemera kuja kuri urwo rugamba tuca tuvuga tuti: "He, wewe uri muri ba bandi baharanira igiturire." Turabe ibintu tuza turavuga, izo ngwara tuzigire gute, dukora iki? Ubu administration igiye guhinduka. Il faut qu'on sache comment gérer le budget en bon père de famille, dukorera ku maprogrammes kandi ari faisable. Rero nico gituma nshaka yuko dutangura ivyo vy'intara twaramaze kwipanga neza, ntihagire ikizodutsinda, tuze dusange ibintu bimeze neza. Nico gituma ndabasaba ko naho twaba utuntu dushiraho, ari amakomisiyo, ari iki, tubishireho, mugabo twebwe tumenye yuko turiko turagwanya igiturire kugira ngo tujere neza ivyo dufise, twongere duhige n'ivyo tutararonka.